Kota Pontianak, Kalimantan Barat. Salah satu daerah yang berpemukiman cukup padat ini merupakan kota yang dilalui secara langsung oleh garis khatulistiwa. Pontianak merupakan pusatnya sarana industri, pendidikan, perdagangan, bisnis, kuliner, serta wisata. Di balik padatnya suasana perkotaan, ada salah satu makhluk hidup yang selama ini mungkin tidak disadari kehadirannya di sekitar kita. Yaitu burung, atau termasuk kelompok hewan vertebrata yang menjadi perhatian sekelompok komunitas yang hobi fotografi satwa liar. Mereka tertarik mengamati fauna yang dikenal dengan kelompok Aves ini di sekitaran perkotaan. Mempelajari burung ini suatu kegemaran ya, hobi. Terutama kita dapat melihat warna, mendengar suara, dan melihat tingkah lakunya gitu kan. Jadi ketertarikan ini juga membawa kita mengunjungi tempat-tempat yang masih alami gitu. Jadi seperti di pergunungan, di pantai, di danau, di lahan basah. Jadi banyak sekali yang bisa kita explore ya, kita bisa temukan yang menarik. Jadi selain itu alasan lain mengapa perlu pengamatan burung ini, kita juga bisa melihat kondisi lingkungan di sekitar ya. Artinya kita juga dapat memberikan perhatian lebih kepada lingkungan sekitar untuk makhluk hidup ya kan, maupun lingkungan kita ini. Nah, selain itu kita juga bisa menjaga dan melindungi spesies-spesies ini gitu. Sebenarnya kita tidak ada agenda khusus, tapi kita selalu bersemangat untuk memanfaatkan waktu gitu kan, memanfaatkan waktu sebelum dan setelah pulang kerja. Jadi kita selalu mengikuti aktivitas dari burung itu. Mulai kita bangun pagi-pagi, mulai dari pukul 5:30 sampai jam pukul 8. Setelah itu di sore kita mulai di pukul 4 sore sampai jam 6 sore. Rekan Wildlife Prime Channel mengamati burung di sekitar kota Pontianak, khususnya di ruang terbuka hijau. Sebagian masyarakat mungkin masih asing apa itu ruang terbuka hijau, peranannya, serta tata kelolanya khususnya di perkotaan. Untuk itu, kami bertemu langsung dengan salah satu narasumber yang terkait di bidang pembangunan kota termasuk ruang terbuka hijau. Ruang terbuka hijau, nah yaitu wilayah kota atau kabupaten yang memang direncanakan untuk ruang terbuka yang tidak boleh didirikan bangunan, supaya dia bisa menjalankan fungsinya sebagai misal perlindungan kawasan sekitarnya. Misalnya dia sebagai daerah resapan air, kemudian dia sebagai daerah perlindungan suaka marga satwa, bisa juga dia berfungsi sebagai kawasan yang mempunyai nilai estetika. Kemudian dia berfungsi sebagai penyerap karbon gitu kan, mengurangi polusi udara. Dia juga bisa berfungsi sebagai tempat rekreasi. Nah, sehingga kita lindungi, kita tetapkan dia sebagai kawasan yang tidak boleh dibangun supaya fungsinya tadi itu tidak terganggu. Ketentuan tata ruang itu suatu kota tuh minimal harus mempunyai 20% ruang terbuka hijau publik dan 10% ruang terbuka hijau private. Nah, ini ruang terbuka hijau publik itu ruang terbuka hijau yang bisa diakses oleh semua masyarakat, namanya publik kan, berarti semua orang boleh masuk ke situ. Biasanya dia skalanya kota dan luasannya cukup besar. Kemudian ruang terbuka hijau private yaitu ruang terbuka hijau yang harus disiapkan oleh individu atau badan usaha atau perkantoran dan yang sifatnya dimiliki oleh mereka pribadi dan mungkin aksesnya
di batas terbatas, tidak boleh semua orang bisa masuk ke situ. Misalnya ini ada ruang terbuka hijau private milik kantor, ini kan kantor wali kota nih kan, kantor wali kota. Kemudian halaman-halaman rumah kita harus disiapkan ruang terbuka hijau juga. Jumlahnya minimal 10% dari area lahan yang kita miliki. Namun, dalam implementasinya, tentu saja penataan ruang khususnya ruang terbuka hijau mengalami kendala. Beberapa kendala teknis serta luas wilayah menentukan dalam penetapannya. Kota Pontianak ini kan namanya kota kan, kepadatannya sudah cukup tinggi. Kemudian kendalanya kota Pontianak luasnya tidak terlalu besar, hanya kurang lebih 107 km persegi. Nah, sehingga hampir 60% wilayahnya sudah terbangun, sehingga tidak banyak lagi ruang-ruang yang bisa disisa untuk dijadikan ruang terbuka hijau. Tapi syukurlah masih ada tersisa kurang lebih 22% ruang terbuka hijau kita, sebagian besar di arah pinggiran kota yang saat ini difungsikan masyarakat untuk kebun langsat, kebun durian, dan juga sebagian untuk kawasan pertanian di Pontianak Utara itu, dan sebagian juga masih semak-semak belukar. Selain ruang terbuka hijau yang tadi, ada juga ruang terbuka hijau yang memang dirancang sebagai taman kota, misalnya di Taman Bigulis, Untan, kemudian Taman Arboretum, kemudian Taman Aksaya kalau di kita ini ya, kemudian Taman Waterfront, ini Taman Alun Kapuas. Nah, ini ruang-ruang terbuka hijau yang kita fungsikan sebagai taman. Ada juga ruang terbuka hijau publik yang sifatnya berupa jalur, misalnya median jalan, tengah-tengah jalan itu kan bisa ada taman, kemudian pinggiran jalan. Nah, itu ruang terbuka hijau yang sifatnya jalur. Salut juga adik-adik ini masih peduli dengan lingkungan kita terhadap hal-hal yang mungkin tidak kepikiran sama orang lain. Mungkin bahkan kami pun selama ini belum berpikir bahwa memang habitat burung di perkotaan ini kayaknya harus kita lestarikan gitu kan. Daripada kita beli burung ditaruh dalam sangkar, mending kita nanam pohon di rumah, biarkan burungnya datang, kan kita dapat menikmati burung dalam kondisi yang bebas, bukan burung dalam sangkar gitu. Terkait burung perkotaan serta habitatnya yang saat ini dibahas, kami ingin mengetahui secara ilmiah tentang sifat alami burung perkotaan, dan tim berkonsultasi dengan salah satu dosen yang memahami burung dari segi ekologi serta perannya terhadap lingkungan. Kalau kita lihat dari tadi ya, burung dalam perspektif tingkat trofik kita lihat ya, burung ada yang sebagai herbivore, ada yang karnivora, ada yang omnivore ya. Nah, sekarang kalau kita lihat mereka sebagai yang positif, itu dia ada yang sebagai insektivora ya. Ada beberapa jenis bisa makan serangga dalam serangga hama gitu ya, dalam jumlah yang cukup besar dalam satu hari, bisa ratusan ekor hama dia makan. Tadi seperti seperti burung layang-layang, burung walet ya. Kemudian termasuk burung merbah, burung kutilang. Nah, itu juga termasuk dia bisa makan serangga juga. Kalau yang burung layang memang dia insektivora sejati ya, jadi tidak makan buah. Tapi kalau yang merbah ini kadang-kadang dia makan buah juga. Beberapa jenis itu membantu penyerbukan. Sudah pasti burung burung madu ya, burung pijantung itu membantu penyerbukan beberapa jenis tumbuhan gitu. Jadi perannya sangat besar sekali. Walaupun ada beberapa yang memang merugikan ya. Itu misalnya burung-burung yang sejenis burung layang-layang, walaupun bukan layang-layang yang migran atau layang-layang yang lain, dia tuh kadang-kadang nempel di tembok-tembok gitu. Itu beberapa jenis burung bikin sarangnya di tembok-tembok gitu. Itu yang yang sebetulnya merugikan. Sebetulnya burung itu memiliki relung ya, atau memiliki teritori atau memiliki home range sendiri-sendiri. Ya, kalau kita bicara relung atau niche istilahnya, itu artinya bahwa dia itu sudah terbiasa dalam kondisi seperti itu. Ya, misalnya burung perkotaan, maka burung perkotaan itu hanya yang bisa survive di perkotaan adalah jenis-jenis yang umum kita bisa lihat di sini. Itu memang sudah bisa survive, dan itu sebetulnya sama dengan kondisi yang di
di alam. Maksudnya dalam kondisi segar, fresh gitu kan, dia bisa survive dan dia bisa hidup tinggal secara aman di perkotaan. Dan yang di hutan pun tetap untuk jenis-jenis yang biasa di hutan dia akan tetap tinggal dengan fresh ya. Cuman jenisnya akan berbeda yang tinggal di perkotaan maupun yang di hutan. Kalau kita lihat di perkotaan misalnya ada burung gereja, kita nggak akan bisa ngeliat burung gereja ada di hutan karena masing-masing punya habitat tersendiri. Tadi yang saya bilang burung gereja hanya ada di pemukiman saja. Di mana ada pemukiman pasti ada burung gereja. Kita lihat di sekitar Pontianak itu pasti di mana-mana ada burung gereja. Ya, kita lihat lagi di perkebunan sawit. Di kebunnya kita tidak akan bisa melihat ada burung gereja, tapi begitu kita datang ke tempat mereka nginep, tempat mereka tinggal, camp-campnya itu pasti ada burung gereja juga. Jadi memang ada ciri khas tersendiri burung yang biasa tinggal di perkotaan, dia merasa aman, dan yang tinggal khusus di hutan. Dan itulah akhirnya sebagai beberapa peneliti menyebutkan bahwa burung bisa dijadikan sebagai indikator biologi. Kalau kita melihat di situ ada burung yang memang biasa di pemukiman, saat tadi burung gereja misalnya yang paling jelas ya, berarti di situ pasti ada pemukiman, tidak jauh lagi. Kalau kita lihat burung rangkong, udah pasti itu hutan itu. Walaupun kita pakai perahu sampan itu kan terbang, wah pasti sekarang sini hutan gitu. Kemudian kalau banyak burung merebah juga sama. Burung merebah ya, Pycnonotus goyaver atau burung kutilang, Pycnonotus aurigaster, itu pun biasanya dekat dengan pemukiman. Karena mereka sudah merasa aman di pemukiman itu. Apalagi burung gereja, nggak pernah ada orang nangkep burung gereja kan ya? Iya. Nah, jadi itu ciri khas memang dia khusus di perkotaan. Sebetulnya ya, kalau kita memang kalau kita bandingkan dengan beberapa negara lain ya, Jepang misalnya gitu. Ya, di kita ini tadi sebutnya burung kita banyak, ya. Hanya perburuannya kita rasa memilikinya tinggi gitu. Jadi sayang kalau ada burung bagus luar berkeliaran itu kan, ini harus cepat ditangkap sama dia gitu kan. Masuk kandang itu rasa memilikinya tinggi. Padahal dibiarkan aja gitu kan. Kalau di Jepang kan ada beberapa, bukan itu malah mereka mungkin punya aturan ya. Mereka malah beberapa rumah itu setiap hari dia menyediakan makanan buat burung di rumah dia, di halaman dia. Jadi burung datang sendiri ke tempat dia. Ya, saya pernah juga keluar gitu kan, lihat burung kardinal di kampus. Burung kardinal itu warnanya merah gitu kan. Jadi begitu saya bangun pagi waktu saya di luar sana, lihat burung, ada yang merah, kemudian ada yang kuning, itu berkeliaran bebas di sekitaran kampus. Jadi kalau misalnya kita di kampus kita aja gitu kan ada larangan tidak boleh berburu burung atau segala macam gitu kan, tupai juga jangan diburu. Itu mungkin kampus kita juga bakal itu punya nilai lebih estetikanya. Jadi saya pikir sangat menarik kalau memang burung itu dibiarkanlah gitu. Saya lihat tapi perkembangan kota sekarang yang digunakan oleh pemerintah itu tumbuh-tumbuhan yang ekspansif. Saya sendiri tidak setuju karena bukan khas kita. Dari hasil data kita, Pontianak ini lumayan bervariasi jenisnya.